Tere tulemast vaatama 99. saadet sarjast Sivis Paatsem. Mina olen selle saatesarja toimetaja ja saatejuht Erik Poltovski ja me räägime teile taas Eesti riigikaitse ja riigi julgeoleku jutte, ühiskondliku julgeoleku jutte. Ja saatel on külas meil täna Mart Helme, Riigikogu liige, Eesti konservatiivse rahvaerakonna esimees, aseesimees vabandust, ja endine siseminister, omaaegne suursaadik Moskvast 1995-99. Aastani, ja korruptsiooni vastase erikomisjoni esimees. Eelmise nädala alguses plahvatas meil Eesti skandaal peaminister Kaja Kallas abikaasa firma kohta, mis ajab Euroopa Liidu sanktsioonidest hoolimata Venemaaga äritarnides sinna kaupu ja toorained seal hulgas strateegilist materjali legeeritud terast. Ja täna pidi tulema Kaja Kallas teie ühiskomisjoni ette 29. augustil, täna siis teisipäeval, ja teil oli koos Riigikogu riigi eelarve kontrolli erikomisjoniga, ehk siis mida juhib Urmas Reinsalu ühisistung. Ja ühisistungi me leppisime kokku eelmise nädala keskel ja saatsime ka juba nädala teises pooles välja reedel vist, kui ma õigesti mäletan, kutse, ametliku kutse Kaja Kallasele. Kaja Kallas ei vastanud ametlikult komisjonidele kuni täna hommikuni. See on siis teisipäeva hommikuni. Alles nüüd tuli ametlik teade, et ta ei osale. Küll teatas ta ka meedia vahendusel, et ta ei kavatse tulla. Ja põhjendus oli muidugi täiesti laest võetud, et riigieelarve kontrolli komisjoni pädevusse ei kuulu tema abikaasa idavedude skandaali arutamine. No siin on mitu nõrka kohta. Üks nõrk koht on see, et korruptsioonivastase erikomisjoni pädevusse see kuulub. Ja kuna korruptsioonivastane erikomisjon kogunes selle ühiskomisjoni raames, siis vähemalt meie küsimustele oleks ta pidanud tulema vastama. Sest nii näeb ette ka Riigikogu töö- ja kodukord, paragraaf 22, mis selgelt ütleb, et peaminister ja ministrid on kohustatud tulema riigieelarve komisjonidesse aru andma. Nüüd teine põhjendus, et see just nagu ei puuduta riigieelarvet, on samuti laest võetud, sest sanktsioonipoliitika puudutab sadu kui mitte tuhandeid, aga võib-olla veelgi rohkem, võib-olla kümneid tuhandeid Eesti ettevõtjaid ja Eesti töövõtjaid ja ühtlasi ka maksude laekumist ja ka riigi siseväliskaubandus bilansi laekumisi. Nii et see puudutab kõige otsesemal moel ka riigieelarve kontrollkomisjoni ja kõike seda, mis riigieelarvega seoses kontrollkomisjoni pädevuses on. Nii et need ettekäänded on otsitud. Miks neid ettekäändeid tehakse? No siin me peame jällegi vaatama seda, et esiteks alustas Kaja Kallas illegitiimse riigivalitsuse teostamisega juba siis, kui ta oma esimese valitsuse laiali saatis, viskas Keskerakonna üle parda ja selle asemele tagasi astuda jätkas. Nii nagu põhiseadus oleks ette näinud. Nii nagu põhiseadus oleks ette näinud, ta oleks pidanud tagasi astuma, tulema Riigikogu ette saama uued volitused ja panema kokku uue valitsuse. Seda ta ei teinud ja jätkas sisuliselt ainuvalitsemist oma erakonnaga, ehk reformi erakonnaga. See on kõige otsesem seaduse rikkumine. Nüüd kevadel me nägime, kui Riigikogus puhkes konflikt ja opositsioon alustas obstruktsiooni kõikide nende maksu eelnõude vastu, aga ka selle niinimetatud homoseaduse mitte aktsepteerimise vastu. Siis sõitis Kaja Kallase nõudmisel ja otsesel juhendamisel Riigikogu juhatus üle Riigikogu töö- ja kodukorrast, võttes käigu pealt vastu mingisuguseid küsitava väärtusega otsuseid, mis pandi Riigikogu suurde saali hääletamisele ja loomulikult koalitsiooni ülekaaluga läbi hääletati ja sel moel just nagu legitimiseeriti. Tegelikult ei legitimiseeritud, tegelikult on ikkagi meil endiselt tegemist seaduse rikkumisega. Nüüd jätkab ta seda,
teatades, et komisjonil ei ole pädevus teda enda ette aru andma kutsuda. Komisjonil on pädevus ja ta peab tulema. Nii et me näeme siin väga selgelt mustrit, kus parlamentaarsest riigist tehakse Kaja Kallase juhtimisel autoritaarset riiki. Ja see ei ole aksepteeritav. Ja noh, ma praegu rohkem sellele teemale ei vasta või no, seda teemat ei arenda, sest et ma saan aru, et Erikul on terve hulk muid küsimusi ja ma arvan, et nende muude küsimuste raames me seda temaatikat nagu nii laiendame ja täpsustame veel. Ma tooksin ühe lühikese lõigu või tsiteeriksin Vabariigi presidenti Alar Karist. Ja Alar Karist tegi siis, kui ma eks eile oli see, avalduse, lühikese avalduse ja ma loen ühe lõigu siit ette, et valitsuspoliitikute töö on vastata küsimustele, kui need kerkivad. Ja teha seda ka Riigikogu komisjoni ees, sõltumata sellest, kas komisjon juhib opositsiooni või koalitsiooni esindaja. Ning eriti siis, kui tuleb arutada raskeid ja ebameeldivaid küsimusi, nii nagu normaalses parlamentaarses riigis on kohane ja vajalik. Vajalik demokraatia toimimiseks. Valikud, mis selles olukorras jätavad Riigikogu kõrvale, loovad tuleviku jaoks pretsedendi ja kujundavad Eesti demokraatia mainet. Eesti on parlamentaarne riik, mis eeldab meilt kõigilt respekti rahva poolt valitud esinduskogu vastu. Ja nüüd ma tahan ühte asja küsida, et kui peaminister sedasi absurdsete ettekäänetega, väljamõeldud ettekäänetega ignoreerib kompetentseid komisjone, siis kas president lõppude lõpuks saaks Kaja Kallase valitsuse volitused peatada? See on hall tsoon teatud mõttes, nii nagu tema eelmise aasta poole valitsuse vallandamine äkki ise võimule jäädes. Ma arvan, et see nõuab nüüd ikkagi riigiõiguse asjatundjate tõsist analüüsi. Mina ei ole jurist, mina olen ajaloolane. Ja ajaloolasena võin öelda, et ajalugu kubiseb näidetest, kuidas seadustest on üle rullitud ja võimu on usurpeeritud. Ja antud juhul me näeme selle võimu usurpeerimise katseid ka praegu Kaja Kallase ja Reformierakonna poolt. Noh, need teised väiksemad partnerid on siin lihtsalt abirattad, keda šantaseeritakse täpselt samamoodi selle sama Kaja Kallase ja Reformierakonna poolt, et nad kuulekad oleksid. Nüüd minu meelest on siin väga tõsine teema üles pandud sinu küsimuse näol, aga president ei anna peaministrile ega ka peaministri kandidaadile volitusi. President teeb ettepaneku ühe fraktsiooni esimehele või ühte fraktsiooni moodustava erakonna esimehele valitsust moodustama hakata. Kas president selle loogika kohaselt saab öelda ka, et peaministriks olev isik on oma mandaadi, oma tegudega ja oma küsitavustega ja oma seaduse rikkumiste ja valetamistega ammendanud ja nüüd ta võtab temalt selle mandaadi ära? Ma ei ole kindel, et see nii on. Küll võib president aga algatada vastava diskussiooni ja juhtida tähelepanu, et tema oma võimu piirides kutsub üles Kaja Kallast peaministri ametist tagasi astuma, et tal oleks võimalus teha ettepanek uuele peaministri kandidaadile uue valitsuse kokkupanemiseks. Ma küsisin sellepärast, et presidendi ülesanne meie ühiskonnas ju ongi selles, palju ütlevad, et presidendi võib-olla ametit ei oleks küldse Eesti Vabariigile vaja, aga tegelikult tema ülesanne on siiamaani põhiseadus järgi, vähemalt nii nagu see 92. aastal, kui põhiseadus vastu võeti, välja mõeldi, et ta on tasakaalustav jõud täidesaatva ja seadusandliku võimu vahel ja kohtuvõimu vahel. No presidendil on kohustus järgida, et parlamendis ja parlamendis vastu võetavate otsuste raames ei minda vastuolulu põhiseadusega. Kui valitsus oma tegevusega läheb vastuolulu põhiseadusega ja antud juhul ma ütleksin, et sanktsioonirežiimi rikkumine Venemaaga on kõige otsesem julgeolek koht Eestile ja sellega, kui sellega on seotud peaminister, siis võib siit ju arendada ka teatud liini sellesse, et peaminister on rikkunud talle põhiseaduse poolt antud
kohustusi ja volitusi ja presidendi hoolsuskohustus annab talle võimaluse seesuguseid oma volitusi ületanud või neid mitte täitva peaministri puhul nõuda tema tagasiastumist. Ma veel kord ütlen, et see on keeruline juriidiline probleem, mis on täpselt presidendi volitused ja mis on täpselt peaministri hoolsuskohustus, aga teatud selliseid põrkumisi siin kindlasti võib täheldada. Sotsiaalmeedias arvati, et Kaja Kallase Reformierakonna plaan võib olla selline, et Kallas võibki korraks tagasi astuda, võtab nii-öelda vastutuse, jutumärkides, president Karis peab talle tegema siis uuesti ettepaneku valitsus moodustada, kuna nii-öelda kedagi teist ei ole. Ei pea. President Karis ei pea talle andma. Mm-hmm. President Karis võib anda teha selle ettepaneku ka näiteks EKRE esimehele ja fraktsioonijuhile Martin Helmele. Tõenäosus, et Martin selle valitsuse kokku panna suudab, on väike. Mm-hmm. Eriti kui me arvestame seda keerulist olukorda, mis valitseb praegu Keskerakonnas, mis pärast 10. septembril toimuvad või 11. millal neil on see erakorraline kongress, võib ju täiesti poolduda. Mm-hmm. Võib poolduda ka nende fraktsioon siin. Ja mingi osa fraktsioonist võib olla, et toetaks EKRE poolt juhitavad valitsust, mingi osa võib olla mitte. Siin on neid niisugusi küsimärke õhus väga palju. Selline voli presidendil on. Mis oleks sellise käigu mõte oleks lihtsalt see näidata täielikku umbusaldust Reformierakonna ja Reformierakonna poolt juhitava võimaliku valitsuse suhtes. Sest noh, oleme ausad, kui me ikkagi vaatame seda, missuguse suppi on kokku keetnud Kaja Kallas ja Reformierakond praegu. Meil on parlamentaarne kriis, meil on julgeoleku kriis, me oleme otsapidi juba ühte sammupidi põhiseaduslikus kriisis, siis noh, missugust usaldust saab veel olla Kaja Kallase ja Reformierakonna suhtes? Ma riputan veel pipart haava peale, vabandust, või soola haava peale. Kevadel, kui Kaja Kallase praegune valitsus võimule tuli, õigupoolest enne juba valimiskampaaniala, mäletan seda ühte diskussiooni või debatti Riigikogus, kui Kaja Kallas ütles, et lugege minu huultalt maksud ei tõuse. Te nimetate seda, poliitikud nimetate seda, ma saan aru, Riigikorras ise kord näeb ette viisakat suhtumist ja te nimetate seda pehmelt valetamiseks. Tegemist oli see ju sulitemps, oli puhas petmine, täiesti teadlik rahva ja valija petmine. Ja absoluutselt, muidu tuletame meelde ka seda, et kui siin niinimetatud valged jõud nõuavad kogu aeg viisakust, eriti EKRE-lt, siis see lugegi mu huultalt oli tehtud äärmiselt ebaviisakas vormis ja oli vastus Martin Helmele, et kuna te ju jutust aru ei saa, siis lugege mu huultelt. Mm-hmm. Ühesõnaga, te olete lollid ja Ja loomulikult oli see pettus ja loomulikult on ka kõik muu pettus. Ja no kui me võtame nüüd ikkagi selle idavedude skandaali, siis ka siin on ju kõik alanud pettusest. Kõigepealt tema ei teadnud mitte midagi. Majalaenuga selleks, või tähendab selle abikaasale antud laenuga kõigepealt, et selleks maja ehituseks. Siis tuli välja, et ehitati maja küll, aga selle maja nimi oli Laud, selle firma Laud. Oma abikaasa firma Laud, eks ole? Nüüd väidetavalt on see, et rahad kõik tagasi makstud. Nüüd meil korrukomissionis on Kaja Kallase viimase aasta majandusliku huvide deklaratsioonid. Nendest tuleb välja, et ta ei ole teeninud kaugeltki nii palju viimase viie aasta jooksul kokku raha, kui ta oma abikaasale välja laenas. 370 000 eurot kokku, no see ei ole mingi taskuraha. Et mul olid säästud, võtsin sealt raamatu vahelt mingisuguse 500 eurose, eks ole, mm-hmm. Mul olid säästud. 370 000 ei ole mingisugune nalja summa. See on ikka äärmiselt, ma kujutan ette, absoluutse enamiku Eesti inimeste jaoks on see hoomamatu summa perekonna eelarves. Sellise summaga ostetakse maju, kortereid 15 20-aastase pangalaenu teenindamise tingimustes.
ja tulla rääkima, aga mul olid säästud ja ma laenasin. Ja nüüd me ikkagi jätkame korruptsioonivastase erikomisjonis tema sissetulekute uurimist. Seda enam, et ütleme ka siin vaatajale ära, et peale selle on Kaja Kallasel Tallinnas vähemalt kaks korterit. Vähemalt kaks korterit. Üks on viietoaline, kui ma õigesti mäletan, Kadriorus ja üks on kolmetoaline siin kesklinnas. Peale selle on neil veel mingid suvilad ja krundid. Ega need ei ole ka taevast kukkunud. Ka nende eest on ju makstud. Ja vähemalt osade nende kinnisvarade puhul praeguse seisuga ei ole tal ka mingisuguseid pangalaene ega kohustusi pealt. No inimesel peavad olema ikka meeletud sissetulekud, kui niisuguse asju on võimalik endale lubada. Ja me tahame näha neid sissetuleku allikaid. Mm-hmm. Et Eesti Vabariigi peaminister peab olema plekitu ja mitte šantaseeritav. Aga selle idavedude puhul me võime väga kindlalt öelda, et siin on vähemalt šantaseeritavuse kahtlus. Mm-hmm. Muide, üks iseloomulik asi oli see, et Kaitsepolitseiamet kiirustas kohe teatama, et Kaja Kallase keissis on kõik jokkes, siis juriidiliselt kõik on korrektne. Aga peale jokkimise, minu arvates vähemalt, on ühiskonnal ka moraalsed, eetilised väärtused ja aumeeste kokkulepped ja need on igasugustest jokkidest ju tähtsamadki. No kui Kaja Kallas on olnud see sõjaprintsess, kes on üle maailma trampinud jalgu ja rääkinud, kuidas lõpetage ja igasugune äri ajamine Venemaaga ja ärge suhelge Putiniga, ma mäletan ise, kuidas ta oma suhteliselt halvas inglise keeles mingil pressikonverentsil kriiskas, kuidas don't talk to him, you know, don't talk to him, I mean, don't talk to him. Noh, I mean ja you know, seda räägivad kõik, kes ei oska hästi inglise keelt, sest et see on teatsa ja saad sa aru ja, ja noh, ühesõnaga niisugused värd keelendid inglise keeles ja need, kes inglise keelt korralikult oskavad niisugusi väljendeid, ei kasuta. Aga olgu see sellega nii nagu ta on. Et kui sa oled sellise renomee püsti pannud ja seda ehitanud kogu Ukraina sõja vältel, siis noh, nagu keegi kirjutas, see renomee on kokku kukkunud nagu kaardimaja. Ja minu hiisikliku hinnangu kohaselt, tundes natukene ka eriteenistuste hingeelu ja olles olnud suursaadik Venemaal ja teades, mis moodi Vene eriteenistused inimesi värbavad, kuidas nad inimeste nõrkusi ära kasutavad, kuidas nad inimestelt infot välja meelitavad, tihti peale inimeste enda, nii et inimesed aru ei saa, et nad on konksuotsa võetud, on naiivne arvata, et FSB, GRU ja teised Vene mitmetähelised, kolmetähelised ja mitmetähelised luureorganid ei teadnud, kes on Arvo Hallik, ei teadnud, kes on Martti Lemendik, ei teadnud, kes on nende partnerid Venemaal, mis äri aetakse, mida veetakse, kas veetav on sanktsioonide all või ei ole, kuidas rahad liiguvad, kes neid tehingud finanseerib, kas neid tehingud finanseerivad mingisugused rahvusvaheliste korporatsioonide alla kuuluvad pangad või neid finanseerivad ka pangad, mis on Vene pangad, aga mille filiaalid tegutsevad näiteks Šveitsis ja siin kohal me võime ju visata õhku jällegi järjekordse kahtluse. Skandaali puhkemise õhtul lõõgastus Kaja Kallas koos oma abikaasaga väikeses seltskonnas Raekoja väljakul, millesse kuulus ka keegi Helene Roots, kes on olnud Šveitsis Sberbanka, Šveitsi haru, ma ei tea, mingisugune juht või mis taseme töötaja. No, see on Saksa pank vist, kui ma ei eksi, siis Sberbank või Sparbank ongi Šveitsi pank või? Kui mina aru sain, siis see oli Sberbank. Sberbank on Vene pank, võib-olla ma olen millestki valesti. Võib-olla ma olen millestki valesti aru saanud. Mina sain praegu valesti aru, ja. Siis. Sberbank on Vene pank. Mm-hmm. Ja noh, veel kord, need on niisugused infokillud. Mm-hmm. Need on nööbid, millele tuleb pintsakut hakata külge õmblema. Aga nende nööpidega on meie kohustus tegeleda, sest ei saa olla Eestile suuremat julgele kohtu, kui Venema poolt šantaseeritav või Venema tellimusi täitev peaminister. See ei ole võimalik, suuremat ohtu ei ole. Ja kui meil kaitsepolitsei ütleb, et nemad midagi ei näe, siis kulla sõbrad, te jooksate radarealt lihtsalt läbi.
Või on siin midagi, mida te tahate kinni mätsida, et oma kuuere vääri plekkidest päästa? Ja noh, meil on ka välisluure olemas, meil on sõjaväeluure olemas. Mitte keegi pooledise aasta jooksul mitte midagi ei tea. Kusjuures toome siia veel nüansi. Täiemahuline sõda algas 22. Aga enne seda käis ju 8 aastat sõda Ida-Ukrainas. 2014 okupeeriti Krim. 2008 oli äratuskell Gruusias. Juba need olid asjad, mis nii mõnegi mõistliku ja olukorda realistlikult hindava firma ja ärimehe viisid järeldusele, et asi läheb järjest hapumaks, tõmbame siin õnged kokku ja rohkem Venemaa käri aja. Vastu pidi, Kaja Kallase abikaasa just siis oma partneritega Venemaal äritegevust alustas. Et kui siis ei nähtud mingid julgeoleku ohtusid, ega sõja eskaleerumise ohtusid, no siis on tegemist absoluutselt pimedusega löödud inimestega. Kaja Kallas abikaasa kiirustas siin neil päevil teatama demonstratiivselt kohe ajalehtedes, et tema on Star Logistics või Stark Logistik vabatust aktsiad müünud ja tema ei oma enam mingisugust sidet selle firmaga. Kas see on vabandus, kas see võib olla vabanduseks? Teisest küljest nii pikk äri, võib olla tegemist väga suurte summadega, lihtsalt ära müüa, elutöö ära müüa, tundub natuke nii imelik, et see on nüüd natuke nagu lapsik vabandus või? No esiteks on see lapsike vabandus, sest et no see on umbes niimoodi, et keegi sõidab autoga inimese surnuks ja siis ruttu müüb auto maha ja ütleb, et aga mul ei ole sellega nüüd enam midagi pistmist. Mm-hmm. See on nüüd täpselt samasugune loogika. Et teine asi on see, et mingi teise firma kaudu on ta otsapidi ikka selle sama äriga seotud. Ja ärme unustame seda, et ta oli ka ju selle Metaprinti või mis selle firma nimi on, finantsjuht. Tema pidi ju täpselt nägema ja teadma, kuidas rahad liikusid, kelle rahad liikusid, kes tegi mingisugused investeeringud. Kui nad räägivad sellest, et nad ei saanud jätta miljardi rublast investeeringut, krediiti täpsemalt, krediiti Venemaale, no see on umbes 10 miljonit eurot, siis mind huvitab, aga kes see krediitor oli, kes selle krediidi andis, missugune pank selle krediidi andis, kes seda käendas, mille peale see krediit läks. Ja need on asjad, mida me tahame teada saada. Ja siin on pangasalandused ja siin on igasugused, täna me kogesime komissioni istungil, kuidas tolli ja maksu- ja tolliameti töötaja teadis, et neid andmeid me väljastada ei saa ja neid andmeid me väljastada ei saa ja teisi andmeid me väljastada ei saa ja hästi, me teeme siis sellised kirjad, bürokraatia võtab rohkem aega, et te peate meile need andmeid väljastama ja me tahame nende krediitide ja nende rahade liikumise suhtes samuti pilti ette saada. Kuidas ei saa andmeid väljastada riigi poliitiliseks juhtimiseks? Et see nagu tundub natukene kummaline. No siin on tegemist ikkagi ju väga selgelt julgeoleku riskidega. Kes kelle muusikat kinni maksab praegu? Ja no, ei maksa naiimne olla. Arvo Hallik ja tema äripartnerid ei maksa Vene riigi poliitikat kinni. Küll võib olla, aga vastupidi. Kuidas Kaja Kallase case mõjutab Eesti riikliku reputatsiooni? Nii räige korruptsiooni juhtum, mis on pealegi rahvusvahelist kokkulepetega vastuolus, leiab ju kajastamist terves maailmas. Seda ei jäeta tähelepanuta, isegi kolmas maailm kirjutab sellest juba. No ta ongi läinud laiali ju, no isegi niisugused väljaanded nagu Hiina ja India väljaanded juba on sellest mitte ainult refereerinud ja nupukesi teinud, vaid ma olen näiteks Hindustan Times on teinud pika video, mingisugune 10 minutit või midagi taolist video, kus on Kaja Kallase varasemad seisukohad, tema ülisõjakad esinemised rahvusvahelises foorumis Venema suhtes ja nüüd... Solovjov irvitab juba Vene televisioonis tema üleks ole, jah? Solovjov irvitab, no tema isiklik reputatsioon on muidugi saanud parandamatu löögi. Aga mis puutub Eestisse, siis... Ka Eesti reputatsioon on saanud loomulikult löögi, aga Eesti reputatsiooniga on muidugi niimoodi, et eks meisse on ju suhtutud kogu aeg kui Ida-Euroopasse.
Ja Kaja Kallas on ju olnud see, kes on rääkinud, et me ei tohi leppida sellega, et meid käsitletakse mingisuguse Ida-Euroopa riigina. No nüüd on ta siis ise oma tegevusega aidanud tõestada neile, kes on meid käsitlenud mingisuguse korrumpeerunud vaese Ida-Euroopa provintsiriigina, et neil on pigem tõsi olnud, mitte neil, kes on öelnud, et ei, noh, Eesti on ikka päris tubli. Aga siin on veel üks asi, mida meie avalikus eriti ei tea, aga juba kuskil kevadel või suvel, ma täpselt ei mäleta enam, infotulv on nii kohutav lihtsalt, esines Vene riigituuma esimees avaldusega või seisukoha võtuga täpsemalt küll ühes telesaates, seda ei saa avalduseks nimetada otseselt, et Eesti on oma suveräniteedi ammendanud ja Venema peab sellest tegema oma järeldused. Estonia is tšerpal, svoi suveräniteet ja Venema peab siit tegema oma järeldused. Mida ta sellega silmas pidas oli see, et Eesti Vabariigi valitsus ei otsusta tegelikult mitte midagi. Eesti Vabariigi valitsus täidab kollektiivse lääne tellimusi ja seetõttu Venema ei pea käsitlema Eestit ise seisva rahvusvaheliste suhete subjektina, vaid kui objekti, mille osas tuleb tulevikus kokku leppida nendega, kes Eestit praegu kamandavad. Ja võt see Kaja Kallase idavedude affäär praegu näitab ju väga selgelt seda, et venelased saavad praegu kasutada seda meie moraalset ja suveräänsuse kollapsit oma seisukohtade õigustamiseks ja käsitledagi meid uue praegu formeerumisel oleva rahvusvahelise tasakaalumehanismi, rahvusvaheliste suhete konstellatsiooni läbirääkimiste objektina. Et ja see on nüüd midagi niisugust, mida Eesti rahvas ei ole suutnud tunnetada, aga mina kui rahvusvaheliste suhete ekspert ja spetsialist ja pikaajaline diplomaat ütlen, et see on see, mida me praegu kõige rohkem peame kartma. Et ongi nii, et ameeriklased ja nende suured liitlased, eelkõige Suur-Britannia, mingil hetkel leiavad, et kuna Eesti ei ole suutnud ka suhetes oma lääne liitlastega käituda suveräänse iseseisvat poliitikat omava partnerina, siis mida meil häbeneda? Kauplemegi, lepimegi Venema suhtes kokku, mis on siin Venema õigused ja mis jäävad siin meie õigused. Aga võibolla lõpude lõpuks, nagu ütles 1940. aastal, kui ma õigesti mäletan, Briti välisminister, maailm saab suurepäraselt hakkama ka ilma iseseisvate Balti riikideta. Ka see võib juhtuda. Ka see võib juhtuda. Meil ei ole absoluutselt mõtet arvata, et rahvusvahelised suhted on midagi, mis on kivisse rajutud. Ei ole kunagi olnud ja ei saa kunagi olema. Kõik muutub kogu aeg, eks on. Süvariik katab Kaja Kallase reformikate sigadusi ilma häbenemata, aitab siin ka refikatel ja peavoolu meedial oppositsioonierakondi rünnata. Loomulikult erilise vainu objektiks on konservatiivid. Aga viimasel ajal muide on seda asja hakanud märkama isegi Isamaa ja võibolla ka nende isamaaline Postimehe ajaleht. Ma olen seal paari artiklit lugenud, kus juba antakse asjadest nagu räägitakse asjadest nagu nii, nagu need tegelikult päriselt ongi. Ja ma tahtsin siin meelde tuletada sellised asju veel, et seoses sellega, mida me nüüd terves see saade oleme rääkinud, kuidas Reformierakond tegutseb, siis tuletame meelde seda, kuidas Reformierakond ise oma enda põrsatempe on matnud. Keit Pentus-Rosimannuse enesemääramine Euroopa kontrollkotta, rääkimata Autorollo keisist, eks ole, siis kuulus terviseameti, külmlao, põrandu üle kuumenemine, mitte keegi mitte midagi vastanud, Marko Mikkelsoni fotoklõpsud alaajalise tüdruku sensitiivsetest kehaosadest, räägime sõnus mõttes pedofiilia juhtumist, eks ole, Liina Kersna miljoni hanked, kogusummas 8,2 miljonit, eks ole, ka millega rikuti mitu seadust ja samuti Riigikogu korruptsioonivastane erikomisjon oli siis
tõendeid kogunud, aga seda ei, nagu ei peetud mitte millekski. E-valimistel toimusid meil võimalikud rikkumised. Seda mainiti meil selles või püüti kinni mätsida selle Sarki värgiga, eks ole, või kuidagi õigustada, et nemad tegid mingist imelist kampaaniat. Lehtme ja Slava Ukraini poolt annetajate rahade kantimine, eks ole, kaitseministeeriumi välihaiglate hange 150 miljonit, mis läks Margus Tsahkna firmale, Mart Võrklaeva maja ehitus, mis oleks ammu pidanud olema prokuratuuri huviobiidis. Ja siis rünnatakse äkki Kert Kingot kuluhüvitistega, kus tegelikult mitte mingisugust jama ei olnudki. Ja nüüd võiks ole siis see samane Kaja Kallase skandaal, mis on, või Kaja Kallase abikaasa strateegiliste materjalide müügi skandaal. See on ikkagi Kaja Kallase skandaal. Kaja Kallas on sellega seotud, ükskõik mis nägusid ta siin vahepeal ka ei tee. Aga no, mis on vastus? See on uskumatu. Vastus on see, et ega ilma asjata ei pannud ju juba enne valimisi Kaja Kallase, see nii nimetatud teine valitsus, paika julgeolekuasutuste juhte. Need on neile lojaalsed inimesed. Need on nende inimesed. Need on sisuliselt, me võime neid käsitleda Reformierakonna liikmetele. See ongi see süvariik, millest ja, kogu aeg on konservatiivid rääkinud. Ja need inimesed on praegu ka sellisel äraootaval positsioonil, et me omalt poolt tõuget ei anna. Me püüame mitte sekkuda, aga noh, kui mingil hetkel on vaja oma maniske esine puhtaks pesta, siis me loomulikult oleme nõus ka Kaja Kallas ohverdama. Aga see on see sama, mida ma ütlen, et kõige küünilisemad organisatsioonid on julgeoleku organisatsioonid, luure organisatsioonid. Üks kõik, missugusi teeneid sa oled neile osutanud ühel päeval. Kui sind enam vaja ei ole või kui sind on kasulik ohverdada, siis sind ohverdatakse. Ja selles sama loogika kohaselt, Kaja Kallas võis küll nad paika panna ja praegu nad on vait, sest nad ei tea veel, see on nagu vanasti enne sõjakäigule minekud, muistad eestlased lasid härjal üle oda astuda, või, et kumbale poole või mis jalaga ta astus, eks ole. Et ootame, mis jalaga ta nüüd üle oda astub, eks ole, ja siis teeme oma käigu. Et küünilised, alatud, inimesi ära kasutavad organisatsioonid, luureorganisatsioonid, ootavad praegu ja kardavad, hoiavad keelt otse suus, kardavad, missuguse pommi võib plahvatama panna Vene pool? See pomm, ma olen kindel, ühel hetkel ka plahvatama. Ma küsin viimase küsimuse, saati viimase küsimusena, et kas Kaja Kallas sunnitakse tagasi astuma või ta laseb tuima jälda koolipoiste keeles ja jääb võimule? No praegu on nende taktika väga selge, hajutada kogu seda fookust, nagu ma ka ütlesin, et viia see kogu teema käsitlus erinevate riigikogu komisjonidesse, majanduskomisjon, siis eks ole, riigikaitsekomisjon, väliskomisjon ja need edasi ja need edasi. Et toimub nagu mingisugune sporaadiline arutelu, mis mitte kuskil lõpuks välja ei vii. Ja teiseks võita aega. Võita aega ja võibolla ühel hetkel Kaja Kallas teeb siis selle sümboolse žesti, et ta astub tagasi, olles eelnevalt siis mänginud asjad niimoodi, et ta saab uuesti valitused ja moodustab järjekordse valitsuse. See on sama, millest sotsiaalmeedias räägite. Aga kui sa mainisid siin Postimeest, siis minu arvates, kuna Postimees on meil, nagu me kõik teame, üsna isamameelne, on kõlanud sealt läbi, et tegelikult peaks praegu toimuma erakorralised valimised, mis tähendaks seda, et kuna hetkel on Isama seis parem, kui ta on viimastel aastatel olnud, ja Reformierakonna seis läheb praegu selgelt allamäge, Eesti 200 on samuti oluliselt kehvemas seisus kui enne. Konservatiivid ju ka tõusevad. Aga konservatiivid ka tõusevad. Siis erakorralised valimised oleksid see variant, kus Isamaaliidul oleks, või vabandust, Isamaal oleks võimalik saada valitsusse ja selle valitsusse saamise läbirääkimiste käigus võib-olla suhteliselt kenad positsioonid endale välja rääkida. Nii et siin me võime näha selle Isamaa seljataga seisvate jõudude soovi asja edasi ajada ja olukord sedavõrd teravaks ajada, et tuleksid erakorralised valimised. Ja kui me räägime sellest, et opositsioon kavatseb jätkata riigikogu töö halvamist ka sügisel, aga menetlemisel on praegu riigieelarve ja kui riigieelarve ei võeta 1. märtsiks vastu,
siis läheb Riigikogu laiali ja toimuvadki erakorralised valimised, siis siin on ka niisugused momentid. Erakorralised valimised ei oleks ju mitte mingisugune erakorraline asja, see on ju põhiseadus ette nähtud üks demokraatliku reguleerimise vorme. Just nimelt, lihtsalt siiani ei ole Eestis seda toimunud ja kõik on öelnud, et noh, nende ette esile kutsumine on väga keeruline, aga mina ütlen, et praeguses olukorras, kus valitsus kavatseb veel uusi maksuseadusi läbi suruda ja ilmselt siis kasutada usaldushääletust, võib olukord muutuda sedavõrd teravaks, et erakorralised valimised esimest korda nõukogude aja järgselt taasiseseisvunud Eestis siiski leiavad aset. Seda on võib-olla väga vaja isegi. Ma arvan, et see lööks õhu palju puhtamaks. Aitäh, Mart Helme, et tulid Sivispaatsemi saatesse. Ma loodan, et sa tuled teinekord veel, kui on sellised kriisid ja teravad sündmused Eestit ahistamas. Aitäh teile ka vaatamast. Me kohtume teiega taas jälle nädala või kahe pärast. Siis kui tekivad uued teemad, seniks teile kõik head nägemised.